Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, taub cawv no yog ib taub cawv uas pes tsawg li me kwv, rau no ib lab los ob lab? Ib lab tsib tej no yom, pab mam no yom. Taub cawv no lub npe, kuv lub no pom tsis hnub kom pom lub rau. Ci dhau yog tsis pom li yog. Lub npe no, lub twg yuav yuav no yog ib taub ib lab tsib na. Cov no yog Mokazon no, Mokazon no na. Npe cawv, cov npe cawv Mokazon xwb yog twb cov khoom lawm. Hnub no peb yawg no na, kuv thiab yawg kwv no thiab, yawg no yog yawg yuav tuaj, yawg no yog yawg thauj kej no. Peb rau dhau kuj rau dhau tab sis qhov no yog uas yawg npawg no yuav tuaj na, yawg taub no yawg taub yawg yuav tuaj. Yog tab tom saj ib teg kuv mam thaij kuv thiab, kuv xav pom kuv qhov koob thiab. Hau me tsam ib tsis tsis qaug, hau kom txaus qaug na. Ua, no lawv tias hau me ais los yeej qaug, hau ntau los yeej qaug, nws ho yeej muaj ceem. Tsis tau txog li qhov ntxiv no twb tsis tau qaug. Ntau qaug yog. Hnub no kuv tsis muaj hauj lwm li. No hauv qab dhau yog cov tias ib lab tsib no yog. Tsis tau txog, tsis tau txog li na. Hauv qab, ib lab tsib no tsoo yim ces ib lab tsib no. Tsis tshua ntau na. Ib lab tsib no tsoo yim kiag na. Hau npaum no. Yog no ces yog hau tsis tshua tau, yog no lam yuav tau, yog tsum tau tov pem xij twb hau tau no. Yog thauj kej no tab sis mas yog hau tsis tau wb kuv sim xov tej teg thiab saj zoo cas. Yog qab no tho. Hau thiab paub yom. Hau thiab paub yom. Yog no pib tam sim no na, yog no na. Hau taub cawv uas ib lab tawm na. Cov muaj nyiaj yam peb cov no thiab cov xej thim zoo yam peb cov no, koj tsis pom yog txoj sia kub nyob ntawm caj dab loj npaum cas. Yog no kuj yog ib tug nyiam loj thiab, yog tom no tseem yog loj tshaj rau qhov yog nqa tuaj wb hau ne. Ntau tsawv na qhov no, tsis tsawg os, qhov no cov koj keb nyiaj ntau kawg. Yog tsis ua kuv hau peb npag, yog hau tib npag ces hau li ntawd xwb. Ntau kawg na, kuv hau na kwv tij neej tsa na, sawv daws koj cov no tsis yog dag, cov no ib lab tsib tiag na. Yog leej twg xav sim no los tuaj ntawm no, mam coj peb mus ntsib yawg thauj kej no, yawg mam li muab rau peb hau tau. Yawg thauj kej no yom, yawg thauj no muaj lub me nyuam nyob hoom tsaws pem tsev pem ho tsheb loj ntiav sab ntawd na, lub Prado, tab sis ib sab log to thiab. Ntsia lub hwj no ces yeej paub tias kim mus cas no, cov no ib lab tsib no. Hau, hau peb saib qab cov na. Saj me ais rau yawg txhob ua ib teg yog. Kuj tsis qab npaum cas thiab. Qab kawg ces ib lab tsib no. Rau noj kuab no. Rau noj kuab no, kuv saib qhov ntawd kuv ntshaw kuj nyeem dua yog rau noj kuab no. Twb tsis ntshaw sav. Tsis ntshaw, twb tsis ntshaw npaum cas cov dawb. Nqos haus cua haus dej xwb na, rau kiag noj kuab no ib khob los yeej tseem haus tau. Xav pom, rau nej saib tias yog xav pom tias yog haus tau qab npaum cas, tseem yug ntses me ais tsa kiag thiab saib, ua kom meej kiag saib. Tsis tshua noj kuab thiab. Ua qab kawg. Yog muaj pem xij kom pem xij. Yog muaj pem xij kom pem xij. Rau tom pem xij no, hau saib yog, hau qab ko rau lawv saib ko na. Muaj. Qab mus no mas. Yog na ces yog hau, yog hau no na. Taub cawv no tsis yog peb dag nej na, taub no yog taub cawv kim tiag na, ib lab tsib na taub no na. Taub hau tau ntau, koj txiav kuv cov plaub hau ib chim. Taub no yeej yog taub cawv qab tiag tiag no, tsis yog dag na. Hau lawm yeej qab txawv ces niag cawv yuav tsib rau qhov tab laj tiag tiag na no. Xa mas kaus hniav mas mob ntses qhi xwb. Tom pem xij thiab seb, yog hau tom pem xij thiab seb hau cas. Hau cawv tom pem xij, qab thiab. Pom lawv hau, pom lawv loj hau qab thiab, yus xav tias yeej qab xwb. Qab xwb tom pem xij. Kuv tsis hau, ib rau kuv hau pem xij. Ib rau kuv hau pem xij xwb. Kuv twb yog tsuj zog na, qab muaj ceem tshab muaj ceem dua yog. Hnub no peb nyob peb tsis muaj hauj lwm ua ces peb haus cawv cawv ua si no xwb kom peb txhob laj nyob tham pem ua si. Tsis nco qab tias nag hmo los txog sab sab thiab nag hmo koj pais. Nag hmo sab, pais luaj teb. Tau kiag koj mus ces nco ntsoov nqa no, nqa tau lawm na. Nqa tau lawm wb yuav muab. Muab rau me ntsis koj peb txwj yeeb ntxiv rau hauv thiab mas hab yom, yom. Tau muab ntsis rau qhav.